Ahí ya, ponerlo en la pared, ¿vale? No así, pues, ¿vale? Pues, y hacer así, ¿vale? Apoyar en las piernas y tenéis un equilibrio, ¿vale? Luego vais a hacer después con las manos juntas el antebrazo, ¿vale? Hacerlo por separado, no hacer doble serie. Si no es capaz de hacer doble serie, mejor.